Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Amalawi mazana anapezeka nawo pa chikumbutso cha tsiku la mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Dr. Kamuzu Banda mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi athira utsi okhetsa misozi wotsatira chipani cha Malawi Congress pamanda akamuzu. Ndipo nkhani zina malaptop makumi awiri a ndalama zokwana 160 million kwacha asowa pa chipatala chachikulu cha Zomba. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, dziko la Malawi sabata ino makamaka dziko la Malawi lero lakumbukira tsiku la mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Dr. Kamuzu Banda polemekeza mtsogoleriyu amenenso anali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Boma inatsogolera chikumbutso cha chaka chino mu mzinda wa Lilongwe chimene chinabweretsa pamodzi atsogoleri a zipani zosiyanasiyana, mafumu komanso Amalawi mazana polingalira zambiri ya ufulu wa dziko lino. Zambiri mulipotiri la Grace Alinafe Makawa. Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda adabadwa mu chaka cha 1898 ndipo ndi presidenti woyamba amene anatsogolera dziko la Malawi pa ufulu wozilamulira mu chaka cha 1964. Anthu azikhalidwe zosiyanasiyana adasonkhana pa Kamuzu Mausoleum mu mzinda wa Lilongwe kukayala nkhata komanso kulemekeza malemu mtsogoleri wa dziko lino kudzera mwambo wa mapemphero. Mlendo wolemekezeka pa mwambowu nduna ya achinyamata masewera ndi chikhalidwe Alfred Gangata wati boma la President Arthur Peter Mutharika limalemekeza utsogoleri wa malemu Ngwazi Hastings Kamuzu Banda ndipo ndilozipereka kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nalo. Wachiwiri kwa mlangizi wa a president pa zachipembedzo Reverend Alexander Kambiri wati tsikuli limabweretsa anthu osiyanasiyana pamodzi pokumbukira mbiri ya dziko lino komanso likupereka chitsanzo chabwino kuti atsogoleri akuyenera kukhala ozipereka potumikira anthu awo. Tsiku la kukumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Dr. Kamuzu Banda ndilofunika kwambiri chifukwa ndi mbali imodzi ya mbiri yathu komanso ndi imaonetsera kuti anthu amene amalikonda dzikoli amakwanitsa kudzipereka nalola kuchita zinthu zamphamvu kuti dziko litsogolo. Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda amadziwika ndi kulimbikitsa maphunziro, kupititsa patsogolo ntchito za ulimi komanso zomangamanga. Iwowa anamwalira mdziko la South Africa pa 25 Novemba mchaka cha 1997 ndipo anayikidwa m'manda pa 3 December chaka chomwecho. Mzimu wa malemu President Ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda upitirize kuwusa mu mtendere. Ndipo apolisi anathira utsi okhetsa misozi kwa ena mwa otsatira chipani cha Malawi Congress amene pambuyo pake anathawira ku maofesi a chipanichi. Izi zinachitika pamene apolisi analetsa otsatira chipanichi kukayala nkhata pamanda a Kamuzu. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi ripoti. Apolisi apanga izi ngati njira imodzi yoletsa otsatira chipani cha Malawi Congress kuti asakafike pamanda a Kamuzu. Apolisi anatseka misewu yonse yopita ku manda a Kamuzu koma otsatira chipani cha MCP amaperekeza mtsogoleri wa chipanichi kuti akayike nawo nkhata. Koma izi sizinatheke apa ndipo pomwe apolisi anayamba kuponya utsi okhetsa misozi omwe unamukhudzanso mtsogoleri wakaleyu. Magalimoto otchedwa mbawula okwana 5 komanso asilikali a polisi anayima malo osiyanasiyana pofuna kuletsa anthu a chipanichi kuti akayale nkhata zawo pamandapo. Padakali pano mmodzi mwa akuluakulu mu chipanichi Moses Kunkuyu adandaula kuti zomwe apanga apolisi si demokrasi komanso ndi kusalolerana pandale.
Malaptop makumi awiri amtundu wa Lenovo ThinkPad asowa mchipinda cha zaluso la makono pa chipata chachikulu cha Zomba. Ripoti la polisi limene wairesi ya Kanema ya Times yaona likusonyeza kuti malaptopuwo ndi ndalama zokwana 160 million kwacha. Jason Malowa walemba ripoti ili limene akuwerenga Sampanda Junior. Pa 8 Okutobala chaka chatha chipatala cha Zomba chidalandira malaptop 54 kuchokera ku bungwe lina la ku Germany. Ripoti la polisi lomwe Times yapeza laonesa kuti malaptop 20 mwa malaptopuwa apezeka kuti asowa. Pakadali pano mneneri wa polisi ku chigawo cha Mvuma a Patrick Musa wasimikiza za nkhaniyi. Ndizoonadi tikoza kutsimikiza kuti tidalandiradi ripoti la kubedwa kwa malaptop amenewa, komano pakali pano sitinganene zambiri chifukwa chonena kuti apolisi athu akufufuza bwino lomwe za nkhaniyi kuti wina aliyense amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi ameneyoyo agwidwe. Zonsezo tikamaliza tibwerenso kukufotokozerani. Ndipo pakadali pano lamya ya m'manja ya mkulu wa chipatala cha Zomba Dr. Saulos Nyirenda simapezeka pa laini mmene Times imayimba. Ana amene ali ndi matenda a khunyu akuti akupitirirabe kusalidwa msukulu komanso madera amene amakhala. Akuluakulu ati izi zikuwasokoneza pa maphunziro komanso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Padakali pano mkulu wa bungwe la National Epilepsy Association Chifundo Zamadunga Phiri walimbikitsa makolo kuchitapo kanthu pothana ndi vutoli. Aphiri akulankhula zambiri. Aphiri anayankhula izi pa maphunziro okhudza matendawa amene achitikira pa sukulu ya primary ya Mbuka m'boma la Lilongwe. Iwo akufotokoza. Tikuona kusintha unena kuti anthu amene tikuwaphunzitsa uthenga kumakafikira moyenerera ngati mafumu akumatha kumakafikitsa uthenga umenewo kwa anthu amene amakhala nawo m'madera. Komanso ngati zosintha tikumaona ana kubwera nawo bwinobwino ku sukulu kumaphunzitsa kutengeranso kuti pali maresource ndi maziphunzitso kuti akhoza kuwathandizira bwino. Kwambiri ndikusala nabe kutengera kuti anthu matenda amene wawo asakumamvetsabe bwino fa pali zikhulupiriro zimene zinakhazikika m'madera mwathumo zimene zikufunikabe kuti anthu tiaphunzitseko mochuluka unazo kuti ayidziwe nthenda imeneyi bwinobwino. Ndipo nyakwa yaikulu Kaundo 1 yati maphunziro athandizira kuti anthu amvetse bwino zokhudza nthendayi. Ife mafumu ndikuti tili ndi ntchito yaikulu ndipo ofunikira kutero chifukwa kuti alipo bena mpaka na lero limwina mosadziwa mopanda chikondi momwemo kuti ali ndi mwana ouluma limotero mwina kumamutsekerabe mpaka na pano kapenanso mwina osaganiza zompititsa ku sukulu. Lero ndi ntchito yathu yaife ngati mafumu kulimbikitsa anthu athu kuti athandiza anthu amene adziyesetsa azipita nawo ku sukulu komanso adzaonetsera chikondi. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ndi mbali ya ndondomeko yotetezera wana amene ali ndi matenda a khunyu msukulu zosiyanasiyana. Mabunga National Association of Business Women in Malawi ndi Malawi Council for Disability Affairs akhazikitsa ntchito yotukula amayi amene amachita malonda koma ali ndi ulumali. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la National Association of Business Women Nabiwi a Jack Banda anati amayi aulumali ochita malonda akupitirirabe kukumana ndi mavuto pa ntchito yawo kotero pamafunika kuti awathandize. Lwen Mpasa walemba ripoti ili limene akuwerenga Matilda Majawa. Abanda ati ndondomeko ilimbikitsa amayi kupeza ukadaulo wa ntchito za malonda zimene akuti zithandizire kutukula ntchito zawo. Timagwira ntchito ndi azimayi. So ndi project imene kulimbikitsa kuti azimayi zitenga nawo gawo mbali ya kuperekera katundu kuboma. So tinachiona kuti chapafupi kunena kuti tifikireso anthu amene azimayi amene ali ndi ulumali kupeza kuti iwo ali ndi ulumali komanso ndi azimayi. Zimene zotanthauza kunena kuti amakumana ndi zovuta zambiri zoti apezeke kuti apanga nawo supply katundu kuboma. So tikufuna kuti aphunzitse imene akhoza kupangira supply katundu kuboma. Chiyembekezo zathu nchonena kuti tikuyembekeza kuti azimayi amenewa apita kwawo ataphunzira
komanso atazindikira kuti akhoza kupanga nawo bwanji business ndi boma cholinga kuti nawonso akapita makomomo mabizinesi awo aja akathe kupanga nawo supply katundu kuboma ndikuchita bwino pachuma. Ofalitsa nkhani ku bungwe la makhoda Harriet Kachimanga ati maphunzirowa anali ofunika. Tatha kuona mavuto osiyanasiyana amene amayi aulumali amakhala nawo ndikaona pa nkhani yochita mabizinesi pamapezeka kuti mwayi wa mabizinesi osiyanasiyana kunjako koma amayi amene ali ndi ulumali sakutenga nawo gawo chifukwa cha zinthu zosiyanasiyana zimene amalephera kuti akwanirise ndi cholinga choti mabizinesi amene atenge nawo gawo pali zinthu zimene mwinasiyena kusadziwa kumene. Mayi Elifa Mvula Banda ndi amodzi mwa omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa. Maphunziro awani atithandiza kwambiri ife ngati azimayi aulumali. Choyamba mmene taphunzirira kuti tiyena tikhale ni ma registered businesses. Tikapanga register tipireso ku MRA. Zimene zitithandiza kuti ife ngati azimayi aulumali tikapanga ma processes amene atiphunzisa ifeyo tikakalirwa azimayi ozidalira ndiponso opanga business moti ife boma itiziwa chaka chake ni chino. Amayi oposa 100 akuyembekezeka kupindula kudzera mu ndondomekoyi. Ndipo nkhani yakunja, bwalo la milandu mdziko la Nigeria lalamula nduna yakale yoona za mphamvu za magetsi mdzikoli makamaka Saleh Maman kuti akakhale ku ndende kwa zaka 75 atapezeka olakwa pa mlandu ozembetsa ndalama. Ndunayi akuti inazembetsa ndalama zokwana madola 24.7 million kudzera makampani amene si aboma. Ndalamazi ndi zimene boma la Nigeria lidatolera kudzera ku ntchito za magetsi. Ngakhale bwaloli linagamula kuti akakhale ku ndende akuti Maman anathawa m'manja mwa apolisi ndipo sakudziwika kumene ali. Maman amene anayinduna Maman anayinduna mdziko la Nigeria kuyambira mchaka cha 2015 mpaka cha 2021. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Amalawi mazana apezeka pa chikumbutso cha mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Dr. Kamuzu Banda mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi anathira utsi okhetsa misozi kwa otsatira chipani cha Malawi Congress pamanda Kamuzu. Ndipo mu nkhani zina malaptop 20 andalama zokwana 160 million kwacha asowa pa chipatala chachikulu cha Zomba. Mukuzopeza nkhani izi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi, komanso po imba star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Muna indine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pamene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wailesi yakanema ya Times TTV. Madzulo abwino.